Oi, Sipul, pausis. Oi, keegi me pausis, saan lavasse nii shotgun pup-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 
joskus tahti teha, sa vaid saa värja. Üks. No lämme siis. Ei saa raa! Oi! Siin on väike briefcase. Härrased? Ma näen, et kohver on ikka siin. No jaa, kohver on kõik on hästi. Kas keegi tappis punast pioneera teile siia? Ei? No siis meil on ikka probleem. Oi. Ai, no oi, nuga, tšekka seda. Oh, ma tšekka, mis relikka ma oskan teha. Oi, pup. Sa fucking adoteeritud debiilik. Nii teed seda. Okei, nii. Meil on punane spioon ikka baasis. Oh, mida? Sinu ema! Porno! Ei! Ei saa olla! Ja nüüd on siin, et meis pornot teha. Et kuule nüüd, pois. Muidu sinu ema porno nägen on teinegi kogu olema siin, mis sinuga täna juhtub. Ta saa! Või seda? Ei! Anna siia paks! Ta on meie kaitsetest läbi saanud. Vai nois! Tardias! Ta on mõrvanud meie tiimikaastasi. Ai, raisk! Ai, fuck, kurat sa! Ai, rai, pekkikö! Ja kui kuulem on see, ta saab olla meie sees! Põneme! Ai! Oi! Sa oled siin ruumist. Ta saab olla sina. Ta võib olla mina. Ta võib isegi olla! Noh, ta oli see spai. Surnud. Näe, vaata. Iga hetk muutub muuseks. Ei. Noh, iga hetk. Ma arvan, et see oli vale, härras. Ei, ta on neger. Usu. Iga hetk. Oota. Kus selja taga? Oh! Ah! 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 Ah!